Gambori omusubati ochore tue omusies kuruturukana chikura vaete ODM njigo ika chikura 20,000 wairuobo waziri chikura oparanya my client ya ile baretete baka ODM irenga chikura my client Wandai Nambadi chikura chionsi pine chia baba chia rengi barabumba chitina kurende iko baboko iri bosa chikura chia cost jo inki a contribution ya ituji ya umugusi nga kiengana to ise korigere ya population ya abagusi bari Nyamira abagusi bari Bosongo abagusi bari diaspora ochakira Bomet gotira ochikiligoris ochikericho ochikitengera paka Kenya ngima Mombasa Nairobi mbarenga bagwakira ODM genteke oikatobo riri swari ri konsana kiagera the last time ODM ya riretugusi tinkonyo omonto buna riroba di obere riroba okwere iro egasi yaye no gotumu nekibasha buna a messenger. Is he not fit? Koba elected, Koba nominated. New positions are coming. Yani bono abantu bari bebangire bonsi pi bunge milio diambo etu Junet yo etu mugusita ise ini oregali igonche na kina abo yaba kusina ekero tuasige turyoka ekero omusikenya cyare ngobogambi abwate 40 people kero mugusiaga so tukanyora egentu wetangura agapatikaye yokaraka manua lakini kero kya Minister of Health ni kiaye omo Prime Cabinet Secretary ANC abantu abwate ne tok yokuba lakini ebirogo byabo biro so nakingo teberia abantu amintona bariba bare elected kuruchi governor Simba na governor Nyaribo lead y'abantu twabaete chikura into deciding a destiny yomukusi tubuna abawakiri we are ready to register chi party for free kiagara that is the community service turae omukusi igo enangi yane na akiro omukusi asare nerina tutore chintakana lakini kibese chete sadaka erego sangeri kukorwa ekorukwe tax waira monyonjo aterete karena emirimo y'amasamba yabeire yaboyoka lakini amasamba ino arega igono echaye itego sangeri kukorwa esa tax yairwa yachokoregasi asandi ntogwaja gentekyo naende we are rightfully here igotore county number 46 a county what registered ne constitution etaba abolished in Jirendeyons tigatoe our share unomugusi naende ondetaba se kuba usegosoka gotebana erenomugusi